O atamua lau Samoa Entertainment TV mai Apia, usi mai ia lau faafofoga. Ua tuuina atu ai le talosaga a le Malo o Samoa i Saina mo ni fomai e faia suesuega faaletulafono ma liulilo. Ua maitauina le manaomia o lea foi auaunaga i le falemai tele i Motootua, ae sa masani ai lava ona aumai fomai faapea mai Niu Sila ma Ausetalia ona o le latalata mai. Peitai, e i ai maliu ua faitau masina talu ona malōlō atu ai i le falemaliu i Motootua. O le isi vaega tele o maliu na oo atu lava i le tausaga le umi o faatali se fomai faapitoa na faatoa faia i ai le faatatau ina ua taunuu le aumalaga faapitoa mai Saina. Saunoa ai le Afioga i le Palemia, Fiame Naomi Mataafa i le feiloaiga ma Tusitala talu ai nei. O le polokalame lena e tai 6 masina ma fai ai suiga i le matata eseese ma ua avatu ai se talosaga a le Malo e aumai ai se fomai faapea i le suiga e faia i le masina o Tesema o le tausaga nei. Ua faamavae le tamaitai loia sa avea ai ma Loia Sili Lagolago, le Afioga Galumalemana Loretta Teweli. Na faamaonia mai e le Afioga i le Loia Sili Su'a Helen Wellbrock mai le Leitio Polenesia se fesootaiga ma le Loia Sili o taua ai le faanoanoa ona o le tuua ai e lea foi tamalii o le ofisa, ae o se itu lelei foi mo ia ia avanoa fou i le faalauteleina o lana matafaioi. Tusa o 15 tausaga talu ona galue Galumalemana i le Ofisa o le Loia Sili, ae i le maitau atu, i le faitau masina ua tuanai, ua lata i le 10 isi loia faamavae mai a latou galuega i le Ofisa o le Loia Sili. Ua faamalolo le tumau ai se tamaitai faigaluega ma le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui i tuuaiga o lona sainia faamalosi o le saini a la latou taitai i luga o le lipoti a se tasi o lipoti a leoleo mo le aufaigaluega faavaitaimi. E pei ona faamaonia mai e le Sui Komesina Auapaau Logoitino Filipo ina ua fesiligia e le Leitio Polenisia. Peitai, e i ai foi isi tuuaiga masalomia faasaga i le leoleo lava lea e tasi, ae le o iloa po o faia i ai ni suesuega faaletulafono i le taimi nei. Tala toe tuliloa lea ua faailoa mai e le Pulega o le NEOC po o le Vaega o Gafa ma Faalavelave Faafuasei, le suafa o le atalii lea na sola ese ma le latou api o faanofoesea ai i Moamoa i le taeao ananafi, o Ioane Taualamai Ponifasio, 26 tausaga o Vaitoloa. Ua uma ona tui o le Koviti, ma toe faia isi ona suesuega e leai lava se siama o fealuai ma ia. E 3 vaiaso lea e nofo vaavaai ai tagata uma e malaga mai fafo e api faanofoesea e mataitu pe i ai se isi o malaga mai ma siama o le Koviti. E ui ina e 9 itulā mulimuli ane talu ona sola i tua le alii talavou na faanofoesea pe na quarantine, ae faatoa aliali ane i luga se faasalalauga faalauaitele mai le Matagaluega o le Soifua Maloloina ma le Vaega o Gafa ma Faalavelave Faafuasei mo le silafia o Samoa i le afiafi ananafi. O le faasalalauga ina ia faanofo filemu ai lo tatou atunuu aemaise o tagata nai le vaega o le taulaga na agai ai le alii lea na faanofoesea i Moamoa. O masalomia na sola mai i tua i le taeao po o le Aso Lulu ae faatoa maua ane le tusa o le 9 i le taeao i le tasi o faletupe i le taulaga. Ma e na muamua iloa ane e tagata i luga o social media fesootaiga televave ae o se faaaliga lea mai i le Pulega o le New York. Aua lava ne i faapopoleina si o tatou atunuu. Pei lava foi ona taumafai ai le tatou galuega, ia o lenei ua 18 masina, ia o le agaga lava lea o lo o taumafai ai, ia ina ia galulue pea ma soosoo tauau ma soosoo tuli, ia ma le agi faasalalau ina ia molioo atu ia faamatalaga uma mai i le tatou Komiti. Ae i suesuega a tatou talafou o maua ai e oo lava i tagata ua uma o latou tui tailua e pisia lava i le siama, pei foi ona tupu i le paaga a Talafou. Ua uma ona tui e lua, ae ua faalua foi ona pisia i le siama, taofia i le falemai, togafiti ma toe tea i tua i Amerika. O taua le faatonu o le soifua maloloina i Samoa nei, o le tele o tagata na avatu i totonu ananafi mai nofoaga na agai ai Ioane mo le faanofoesea, ua uma ona fai o latou tui tailua. O le vaiaso nei lea e tatau ona toe fai ai tui lona lua o tagata na faatoa fai tui muamua i le taimi o le tuiga tele talu ai nei. Mai lau Samoa Entertainment TV, feiloai a taeao i le alofa o le Atua. Soifua.